Dèni rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màkó lèga 9 tut 2 ciq kèní 10 ciq høq tashai nø dèò pvlacè nvgùn lushìlv́m wàí. Mv̀rshv̀m shø̀ngshvng vmvtná mì we. Vchuq ni vléá mì ke Yesu nø Pita, Yaku nvng Yohan shø̄ lò nø vháng we shìgùng tiqyv́ng svng rvlàngá mì. Wekvt angmaq mv́rdv̀ngø ang nø mv̀rshv̀m shø̀ngshvng vmvtná mì. Ang gwashì rì nø rvgaq mvdv̀m laqtun zá lò we kagǿí gø wedv́ngte mùng dø zv́l mvsháò gvp shorshor wa vtvngshaq kvlàng lú ngì. Eliya nvng Moshi gø dvtánshì daqì nø Yesu nvng kà dvmv̀ne. Wekvt Pita tv́ngshì nø Yesu svng, Rabia, nøngmaq yayv́ng a lì nìnø shvlae. Nøngmaq svng shìyvt vshø̀m lòng, nà dvpvt tiq lòng, Moshi dvpvt tiq lòng, Eliya dvpvt tiq lòng wá dèzv́rshà a lòe. Pita wedø shø̀n we nø angmaq vtvng kèní svreá mì nø kapà shø̀nlv́m gø mvshá bǿà rvt íe. Wekvt rvmøt tiq puí angmaq svng dvhøq dvà nø rvmøt vdòng kèní kà tiq lòng shø̀n daqì nø, yapè nø ngà shóngshø̀ng we ngà cè pè íe, ang kà ètánøng wae. Angmaqí tiqdvshaqí gùrhøm svng yà ngò nìnø Yesu wa mø̀í nìnø dvgá tiq gǿ gø mvyv̀ng bǿà. Shìgùng kèní angmaq shúngshì daqì dvgvp Yesuí angmaq svng, vsvng angcè pè shì yv́ng kèní mvzun long dv́ngte namaqí èyv̀ng bǿshà rì kagǿ svng gø mèdètánøngni wa dvká mòe. Kà yalòng nø angmaq nøt vdòngø ríò nø shì yv́ng kèní vrá zun longe wa kà nø kadø í we svng wae ma wa nø tiq gǿ nø tiq gǿ ta svng vrøtkèe. Gvray mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray angkèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.